Les communiantes s'en sont allées, comme de blanches allées. Frileuses, elles n'ont resplendi qu'un matin, sul frêle que les plus devants désagistes. De la blancheur contre un avril d'humbles arbustes, on eût dit tout à coup voir marcher un jardin. Les communiantes s'en sont allées, on les suit comme des allées. Sur les vitres de la maison où il faut vivre, et dont depuis longtemps s'est fané tout l'azur, elles sont ces grands lys et ces palmes de givre, damassant le moment les carreaux trop obscurs. Frêle bouquet d'hiver, que si peu persévère, et font vite et s'achèvent en larmes sur le verre. Les communiantes s'en sont allées, comme des vitres dégelées. Elles étaient les plus reposoires de l'hostie, blanche, malgré l'ombre sur elle de la tour, en s'attardant sur le parvis, à la sortie, les cloches chantaient doux, si doux en ce beau jour. Les communiantes s'en sont allées. Or, leur robe étant comme en forme de cloche, on eût dit qu'au lieu des cloches noires, c'était leur robe qui versait ses sons blancs et tintait, cloche de tulle brimbalée. Et l'air, ému comme une eau morte à leur approche, tremblait, habitué qu'on lui fît violence. Celle-ci déplaçait à peine le silence, tels les cygnes qui sont un si léger fardeau, en nageant, ne déplacent qu'à peine un peu d'eau. Les communiantes s'en sont allées, elles blanches intercalées,